Qallunaat Nunaata Kalaallit Nunaata Salulimmiullu katinngataat ilungersunartumik unammilligassartaqarpoq. Kalaalerpassuit savalimmiormiorpassuillu misigisimapput Qallunaat Nunaata suli inuiaqatigiittut pissaaneqarfigivallaaraatsik nutaanillu pisoqarsinnaaneranik ilimasuuteqarlutik. Kalaallit Nunaat Savalimmiullu ukiuni hunnorujukkaani killeqanngitsumik Qallunaat Nunaata pissaaneqarfigisimavai, kisianni oqartussaaqataanerulernermik isuma sivisuumik piusimavoq. Silap pissusaata allanngoriartornerata nunarsuarmullu siaruariarnitta kingunerisaanik niueqatigiissinnaanermut uuliamut atortussianut oqartussaaqataanermullu ammaanneqarpugut. Aallakaatitassiani nangeqattaartuliani ukiuni 300-ni kingullerni oqaluttuarisaanitsinnit piniartut, ajoqersuiartortitat, kunngit aalisartullu imminnut naapinnerat sammissavarput. Suli naalagaaffeqatigiinnissarput tunngavissaqarpa? Naalagaaffeqatigiinnermi 1970-ikkunni allannguuterpassuupput. Kalaallit Nunaat Qallunaallu Nunaat EF-imut ilaasortaalerput, Savalimmiormiut ilaasortaanngitsut. Kalaallit Nunaata maajimi 1979-imi namminersornerulernini nalliuttorsiutigisinnaanngorpaa. Flagene er Erfalasut suli aappaluttuullutillu qaqortuupput, Savalimmiunili namminersorlutik oqartussaanerup aqqani aamma Kalaallit Nunaat nammineerlutik erfalasortaarnissaminnut utaqqipput. Qallunaat ulloq manna tikillugu oqartussaasuusaraluartut inuiaqatigiit iluanni suliassaqarfippassuit kalaallit aqutarilerpaat. Nakorsanngorlaaq Uwe Rosing Olsen Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfik tamakkerlugu akisussaaffeqalerpoq. Nu var folket Inuiaqatigiit aaqqissuussaanikkut piffissap ilaani pitsaavallaarsimanngilaq. Kalaallit Nunaanni ajornartorsiuterpassuaqarpoq, tamannalu sakkortusimavoq, imigassamik atuineq isumaginninnikkullu ajornartorsiuterpassuusimapput, isumaqarpungalu nammineq akisussaalernerup kinguneranik piviusuusoq paasilersimagipput. Nunanullu allanut attaveqarnermut suliassarpassuit Namminersornerullutik Oqartussaqarfiup suliassarilerpai. For første gang Innuttaasut siullerpaamik EF-imit anissanerlutik aalajangertussanngorpaat. Politikkikkut pisinnaasagut suli angusimanngilagut anaanatta Danmarkip EF-imut 1972-imi ilanngutsimmatigut. Kalaallit Nunaanni EF-imut 1972-imi qinersinermi amerlanerit naaggaarput, Namminersornerullutillu Oqartussat ilaasortaajunnaarusulerpoq. Europamiummi aalisartut Kalaallit Nunaata imartaani aalisartut ingatsikkiartorpallaarsorineqalermata. Kalaallillu EF-imut 1985-imi kisiartaallutik maannamut ilaasortaajunnaavipput. Nunarput silarsuarmut ammaapparput, maanna qularutigineqarsinnaajunnaarpoq Kalaallit Nunaat nunaasoq namminiileriartortoq. Namminersornerullutik Oqartussat suliniuteqarnerulerpoq aamma peqqinnissaqarfimmi. Vi fik antallet af kønssygdomme ned. Kinguaassiuutitigut nappaateqartartut ikilivagut. Imigassartorneq 21 literimik apparpoq. Meeraaqqallu toqusarnerat 14-inut ikilisillugit. Peqqinnissaqarfimmi aningaasartuutaasartut innuttaasuni ataasiakkaani Qallunaat Nunaannut sanilliullugu appasikkaluartoq ataqatigiissunngortissimavarput. Qallunaat Nunaannit suliassaqarfiit kalaallinit aqutsisunit tigorarneqartalerput. Taamaalillutik kalaallit qallunaallu akornanni ineriartortitsisoqalerpoq. Nunasiaatillu eqqarsartagassat malillugu ingerlatsineq nungukkiartulerpoq. Kalaallillu qallunaallu akornanni akersuuttarnerit sakkugillaartulerput, ikinngutigiinneq kalaallit qallunaallu akornanni alliartulerpoq, taanna namminersornerulersimanitta kingunerisa ilagivaat. Savalimmiormiut aalisagaatitik illersorniarlugit EF-imit 1974-imili anipput. Tamannalu aalajangerneq kinguneqarluarpoq. Savalimmiunimi siumukarneqalerpoq. Motorit tamarmik ingerlarsortinneqalerput, ilami ingerlalluaqigatta aningaasaqarneq siuariartuinnarpoq suliffissaqartitsisoqarluni. Aalisagaqarluarmat aningaasaliumasorpassuupput, Savalimmiormiut immami allaat pisisussinnaanngungajassimapput. Taamatuttaaq Qallunaat Nunaanni 1980-ikkunni P2-fiup nalaani Savalimmiuni ingerlalluartoqaqaaq. Hjemmekulturen. Angerlarsimaffinni kulturi ingerlalluartorsuuvoq, illut nutaat sanaartukkat Qallunaat Nunaannit sanilliullugit 30 procentimik akisunerupput, sanaartornermut atortut qeqertamukaateqqaarneqartarmata. Umiarsuarpassuit nutaarpassuaqalerpoq, sumiiffinni arlalinni aalisakkanik nerpiaaffiliortoqarpoq, inuussutissarsiornermiillu aningaasaliissuterpassuullutik. Aningaasereerviit tukkorluarsimaqaat, Naalakkersuisut sillimmasiisoralugit kikkut tamarmik aningaasanik atorniarput. Umiarsuarmik pisiguit namminerlu aningaasanik 10 procentit tikillugit tigoriaannarnik peqaruit sinneri landskarsimit, tassa pisortanit qularnaveeqquserneqassaatit. Savalimmiormiut aatsaavissuaq taama aalisartigipput. Aalisarnerpaaffimmi 400.000 tonsit pisarineqarput, sulilu neriulluartoqarpoq. Du fikk støtning til Kiilukkaarlugit aalisakkanit taperneqartarputit, uuliamut ingerlatsinermullu taperneqartarputit, assigiinngitsunik tapeeriaatsinut periarfissaqarputit, taamaalillutit ajunaaruteqarujussuartussaajunnaarputit. Anlæggene Sanaartornerit tupinnaannartumik periarfissaliipput. Saaniumi 1600-nik innuttaqartumi 250 millionit koruunilimmik ikaartaatsinut talittarfiliortoqarpoq. Tamanna nunaqarfinnut sanaartornermi taama akeqarpoq. 80'erne blev vi endelig Ataqatigiimmik aaqqissuussinerup kinguneranik 1980-ikkunni akisussaassuseqanngitsumik inissikkiartorsimasoq isumaqarpunga. Savalimmiuni politikerit suliassanik angisuunik immikkut aningaasaleereersullu Qallunaat Nunaannit aningaasanik suli pissarsisarput, taamaalilluni pisortat namminersortullu akornanni ataqatigiimmik aaqqissuussaaneqaleratta akisussaaffeqanngitsumik assamminnillu errortuisoqartarsimavoq. Københavnimi allakkat isertortut 1995-imi saqqummermata Namminersornerullutik Oqartussaqarfik pissaaneqarfiginngisarpassuaqartoq paasineqarpoq. USA atominik sakkussianik pituffimmiitsitsisinnaasoq statsministeriusimasoq H.C. Hansen isertortumik 1957-imili akuersisimavoq. Sovjetunioni akerarilluarneqartoq qaninnerpaameeruttortoq. Tuparujussuarpugut, eqqarsarpugut qanoq ililluta inuit taakku tatigisinnaassavagut. H.C. Hansenip USA-mut akuersineratigut sorsunnersuup nillertup nalaani nunat pissaanillit akornanni Pituffik qitiulluinnarsimavoq. Qallunaat Nunaata USA-mut isumaqatigiissuteqarsimanermut sakkussianulluunniit tunngatillugu kalaallinut ilisimatitsissutigisarsimanngilaa. H.C. Hansenillu allagai paasineqarmata qallunaat oqartussat kalaallinut kusananngitsumik eqqunngitsumillu 1968-imi paasissutissiisarsimasut aamma qulaajarneqarpoq. Pituffiup eqqaani Amerikamiut timmisartorsuat printinik qaartartunik sisamanik usisoq nakkarpoq. Amerikamilu oqartussat qaartartunik usisunik Kalaallit Nunaatigoortarnerlutik oqaatigiumanngilaat, aquttorlu oqaaseqarumanngilaq. I can't answer that question. Apeqqut akisinnaanngilara. Kalaallit Nunaanni qaartartoqannginnerarlugu qallunaat naalakkersuisuisa aalajangiussimajuarsinnarpaat. Timmisartumik qulaassisoqartarnersoq mittoqartarsimanngitsorlu aamma A-mik B-millu qaartartunik uninngatitaqartoqartarsimanngilaa. Sådan er det jo. Maannakkorpiaq taamaappoq, siunissamilu Danmarkimi Kalaallillu Nunaanni taamaannissaa kissaatigaarput. USA-p ukiut 40-ngajanni qaartartunik Kalaallit Nunaanniititaqarsimasoq H.C. Hansenip allagaani takuneqarsinnaavoq, qulaajaanerlu sunniuteqaqaaq. Uunga una pineqartoq. Uunga una illersornissaq pineqartoq. Uunga peqqinnissaq pineqartoq. Uunga inuuneq pineqartut. Tamanna takutippaa qanoq pisoqarsimanera soqutigineqarpallaanngitsoq kisiannili USA-mut attaveqarneq ajunngippat tamanna pingaarnerpaajutinneqarluni. Kisiannili taava takornartortoqalerpoq. I syndefald. H.C. Hansenip allagai ajornartorsiutinngortitsissutaasut avammut saqqummiunneqarmata tamatumani kingorna Kalaallit Nunaannut politikkikkut ineriartortitsineq ingerlarsorfiulerpoq. Qallunaat Nunaata Kalaallit Nunaata naatsorsuutaasinnaasut aningaasatigut iluanaarutigisarsimagai. USA-p Kalaallit Nunaanni sakkutooqarfeqarneratigut tamanna iluaqutissartaqavissorpoq. Ligger meget dybt. Tamatuma kinguneranik Namminersornerullutik Oqartussaanerup tapersersorneqarnissaa piumasarineqalerpoq. Imaluunniit naalagaaffeqatigiinnerup tamarmi nutarterneqarnissaa piumasarineqalerluni. Namminersorneruneq naammakkunnaarpoq. Qallunaat kalaallillu 2004-mi Namminersorlutik Oqartussaalernissaq pillugu isumaqatigiinnialerput. Savalimmiuni tatiginninneq annertusiartorpoq, aningaasaqarnikkut suli siuariartortoqarpoq, ukiunilu 17-ini nunap ataaniittunik iluaquteqarsinnaatitaaneq pillugu isumaqatiginninniartarsimaneq kiisami inerniliinermik kinguneqarpoq. Savalimmiut aatsitassaqarnermut oqartussaaffik statsministeriusimasumit Poul Schlüterimit 1992-imi tunniunneqarpoq. Savalimmiunilu isikkamik arsarlutik nunanut allanut unammisartut 1990-imi EM-eqarnerani Østrigimiunut siullerpaamik ajugaapput. Isikkamik arsarnerup tungaatigut nuannattoqartoq Savalimmiut aningaasaqarnikkut ajutoorpoq. Aalisagaaruppoq kilisaassuillu akilersukkat pinngitsaaliissummik tuniniarneqalerput. Siumukarnerlu ajutuuvilluni. Næsten alle. Aalisarnermik suliaqartut akiliisinnaajunnaarput, tamannalu sillimmasiinissamut aningaaserivinnut sunniuteqarpoq. Akiligassallu akileraartartut pisortallu siakussimik ingerlatsisut qularnaveeqqusiisimagaluartut akilertussanngorpaat. Suliffissaaleqisullu 0 procentimiit 25 procentimut qaffariarlutik. Du kunne mærke det. Susoqannginnera Savalimmiuni nunaqarfinni malugineqarsinnaavoq. Ullaakkut arfineq-pingasut taamaallaat meeqqat atuariartortut takuneqarsinnaapput. Biilerpassuit sukkasuumik ingerlaartartut takussaasartut takussaagunnaarput. Savalimmiuni angerlarsimaffiit tamarmik eqqorneqarput. Savalimmiuni inuit 15 procentii nunasiartorput. Danska pressa. Danskit tusagassiortuisa Savalimmiuni politikerit savalimmiormiullu ataatsimoortillugit saassuppaat. Uumasutut nersutip timaanut upannittutut. Savalimmiormiut akisussaassuseqanngitsutut, nukatsitatut, atorsinnaanngitsutut, sianiitsutut nassuiaatigineqarput. Savalimmiormiut qanoq imminnut isiginerat eqqugaarujussuarpoq. Nammineq uku politikerit akisussaassuseqaavissimanngitsut qinigaraat. 7 milliarder kroner til Færøerne. 7 milliardit koruunit Savalimmiormiunut, tassaapput ukiuni qulini akisussaassuseqanngitsumik politikkeqarnermut namminerlu oqartussaanermi akiligassarilikkat. Aningaasaqarnerup ajalusoornerani akisussaaffiliiniarnermi qallunaat Savalimmiormiullu sakkortuumik oqqapput. Akisussaaffeqarumanani issiasoqarpoq ajornartorsiornermi politikerit marluk allanik tamanik akisussaassuseqarnerujumasut maani issiapput. Oqaaseqarlutik uagut akisussaaffeqanngilagut, ilumut akisussaaffeqarput, ilumuunngilarli tusarnaanngitsugut, kigaallisaatit unitsinneqarput, tataannaqaaq tusaallugu, ataasiuvormi maani Danmarkimi isumaqarnerput namminerlu qanoq oqaasissaqarnersut aperaagut. Savalimmiuni politikerit tatigaagiit naamik susinnaallutik takutissimanngilaat. Qilak Neqilu apeqqutitsialaavoq qanoq anigoriaanissatsinnut iliuusissat aallunnagit issiaannarput imminnullu pisuutittaallutik. Maannakkut nuannarineqanngilagut, danskinit nuannarineqanngilagut, imminut nuannarinata. Savalimmiormiut qallunaat quiasaarutiginninniartarfianni ukiut arlerlugit illaruaatigineqartarput. Ilaatigut oqarpoq atukkat pisanut naleqquttuusariaqarput, savalimmiormiuugaannili taamaaliortoqarsinnaanngilaq. Uagut qeqertaatigut ilissilu aningaasivisi nunarsuarmi milluaammik anginerpaamik ataqatigiipput. Nuna imminut peqquserluttumik naalakkersuisuligaq amigaatituarsuarpullu imminut isornartorsiornissaq. Så jeg blev egentlig flov over det. Tassami tamanna kanngusuummissutigaara, tassami politikkikkut aqutseriutsimik ajulisoornermi politikerit arlallit Københavnimukarlutik ikioqquneratigut savalimmiormiuninnut tanngassimaarutiginnittarsimaninnik annaasaqassutigilaarpara. Tamassimali aamma politikkikkut aqqummik ataasiinnarmik peqarneranik qularunnaarsippaanga, tassa savalimmiormiut akisussaaffimmik nammineq tigusisinnaanerat. Namminersorlutik Oqartussaaneq pillugu 2005-imi isumaqatiginninniartoqalerpoq. Kalaallimmi maannamit oqartussaanerunissartik sinnattoraat. Kalaallit qallunaallu akornanni ataqatigiinnermi unammillernartut pillugit inuusuttut eqqumiitsuliornikkut saqqummersitsisalerput. Kalaallit Nunaanni tiguarneqarpugut, aap, arnat angutillu tamanna ilumoorpoq. Ullumikkumiit innuttaasut kalaallit nutaajulerput. Isumaavoq kalaallit sakkutuuilu nunarsuup tiguarniarnerani piareersassasut, kalaallit naleqartitaat illersorniarlugit, atatiinnarniarlugit. Nunasiaataasimaneq taamaasilluni aamma mumittutut illugu. Nunap inoqqaavisa taamaasilluta aamma soorlu nunarsuaq imminut illersorniarlutik nunarsuaq tiguarlugu. Kalaallit Nunaanni qaffasissumik atorfeqarniaraanni ilinniarniaraannilu qallunaat oqaasii suli aalajangiisuulluinnartarput. Kalaallilli affaat ilaalluunniit qallunaatoorsinnaanngillat. Una suliaq rigsfællesskabspausemi taagorpara. Ima isumaqartillugu naalagaaffeqatigiinnermit tunuarallarneq. Susoqassavamit nammineq kalaallisut oqaatsit kisiisa atorlugit oqaluleruma? Susoqassavamit nammineq kalaallisut oqaatsit kisiisa atorlugit oqaluleruma? Julia Hardenberg qaammatit arfinillit kalaallisuinnaq oqalussimavoq. Paniami mikisuusoq malugisalerpara kalaallisut oqalukkaangakku paasiuminaatsittaleraanga. Taamaammallu danskit oqaasiinik oqarfigisariaqartalerlugu. Aput, ila aput. Apummik, milussamassi. Arlallit narrujuummerput ingasannerarlungalu. Nunatsinni innuttaaqataaniaraq danskisut ilinniartariaqarnissaq naatsorsuutigineqarmat piumasaqaataallunilu. Kalaallisut oqaatsimik qulakkeerneqartut innuttaaqataanut ulluinnarsiutigaat. Namminersorlutik Oqartussaaneq pillugu isumaqatiginninniartoqarnerani kalaallit inuiattut oqaatsitigut kulturikkut piffissanngorpallu avissaavinnissamut akuerisaanissartik piumasaqaat. Kalaallit Nunaata pisuussutaasa nunamillu piginnittuuneq pillugit isumaqatiginninniarnerit ajornarnerpaasimapput. Kalaallit inatsisitigut aatsitassanut pisinnaatitaaffeqalerput. Isertitaasussalli qanoq avinneqartassanersut isumaqatiginngissutaalerpoq. Misissuinerimmi nutaat takutippaat Kalaallit Nunaat pisuussuterpassuaqartoq. Det skønnes nu, Kalaallit Nunaata nunataani uuliaqarsinnaasorineqalermat 10.000-it milliardit koruuninik naleqarsorineqarpoq. Pisuussutillu kikkunnit pissarsissutigineqarnissaat apeqqutaaginnalerpoq. Qallunaat kalaallit politikeriisa isumaqatigiissutigerpiarsinnaannginnamikku Kalaallit Nunaata siunissaanut isumaqatigiinniarnerit unittuuipput. Uulianappartanut gassimullu 31 milliardit koruuniunissaasorineqartut Qallunaat Nunaata Kalaallit Nunaannut tapiissutigisartagaanut ukiuni 3000-inut naatsorsorneqarput. Amerlanerit eqqarsaarunarput, Danmarki ukiorpassuarni milliarderpassuarni nunatsinni aningaasaliisimanerata utertinneqarneratut tamanna isigineqassasoq. Hvor vi har et rigsfællesskab. Naalagaaffeqatigiikkatta isertitat avittussaassavagut, DIS-imiit nalunaarusiaq naapertorlugu Qallunaat Nunaat oqaluttuarisaaneq tamakkerlugu aningaasatigut Kalaallit Nunaat iluanaarutigisimanngilara. Kisitsisilli qularnartoqarput. 2008-mili kiisami isumaqatigiittoqarpoq. Kalaallit Inuiattut akuerineqarput aatsitassaniillu isertitat ilaasa avinneqartarnissaat isumaqatigiissutigineqarluni. Kalaallillu suliassaqarfiit arlariit tigummatigit assersuutigalugu politeeqarneq ilaalerpoq. Kalaallit Nunaannut tapiissutaasartut Qallunaat Nunaannit allanngutsaaliorneqarput naalagaaffeqatigiiginnarnissarlu attatiinnarneqartussanngorluni. Danmarks interesse i Grønland. Danmarkip Kalaallit Nunaannut naalagaaffeqatigiinnermullu soqutiginninnera annertoorujussuuvoq, upalungaarsimanissaq, aningaasaqarneq, silap pissusia, siunissaq, isumalluutit, imeq, sunaluunniit pillugu eqqartuinermi, umiarsuit, ingerlaartarfii, nunarsuarmi niueqatigiinnermi, taava Kalaallit Nunaat Danmarkimut ilaasutut pingaartorujussuuvoq. Savalimmiuni aningaasaqarnikkut 1990-ikkunni ajalusoortoqarmat tamanna naalagaaffeqatigiinnermi unammillernartuusimavoq. Qallunaat Nunaata Savalimmiuni aningaasaqarnikkut ilaatigut nakkutigisarilerpaa. Danske Bankip immikkoortortaqarfia Savalimmiuniittoq aningaasatigut annaasaqarmat qallunaat naalakkersuisuiniit annaanneqarpoq. Tamannali Savalimmiuni naalakkersuisut aningaasatigut annaasaqaatigivaat qallunaallu naalakkersuisui pisuutillugit. Uha, nu synes jeg for en gang. Uha, Savalimmiormiut maanna takuaat nikanarsagaasimasugut, atorsinnaasimanngilagut, tulluusimaanngilagut, akisussaaffimmik tigusisimanngilaggut, imminut pilluta kanngusussimavugut, danskit tusagassiutaatigut akerartugaasimavugut, danskit naalakkersuisuiniit, aningaasaqarnermut nakkutilliisuiniit, aningaaserivinniit salloqittagaasimavugut. Så der blev hele den sociale Isumaginninnermut isumaqatigiissut kipitinneqarpoq. Namminersornerulernermi ukiorpassuarni siakussertoqarsimavoq. Qallunaat Nunaammi anaanarput isumaginninnikkut toqqissisimalertitsisussaagaluartoq annaassisussaagaluarpoq. Qallunaat aningaaserivii Savalimmiuniittut annaanneqarnissaannik piumasaqarfigineqarput. Naggataatigummi naalagaaffeqatigiinnermi Savalimmiuni politikkikkut periusaasimasoq akisussaassuseqanngitsumik ineriartortinneqarpoq. Suna tamarmi ajutoorpat Qallunaat Nunaat soqutigisanik kisiisa aallutissavai. Savalimmiunilu namminersulivinnissaq kissaatigineqalerpoq. Savalimmiunimi uuliaqarsinnaaneranik misissuineq isumallualersitsivoq. For færingerne. Savalimmiormiut Atlantikumiittut uuliasiorfiit arlaat tigugaluaruniuk nunap karsianut piffissami tassani uuliamut akit atuuttut malillugit 20 til 25 milliardinik isertitaqassagaluarput. Mange færinger mener, Savalimmiormiorpassuit uuliaqassagaluarpat qallunaat aningaasaataat pisariaqartinneqarunnaarlutillu namminersulivittoqarsinnaanngussasoq isumaqarput. Savalimmiuni Lagtingimut 1998-imi qinersinermi Savalimmiut namminersulernissaannut partiit suliniuteqartut amerlanerussuteqalerput. At færingerne mener, det er alvorligt. Savalimmiormiut pimoorussinerat erserpoq, siullermeerlutik namminersornermut naalakkersuisumik toqqaammata 32-nik ukiulik Høgni Hoydal qinersisoqarnerani oqaluttuarisaanermi amerlanerpaanik taagorneqarnerpaajusimasoq lagmand Anfinn Kallsberg oqarpoq. Namminiilernissap sulissutigineqarnissaa pingaarnerpaajusoq. 2000-imi siusissukkut Qallunaat Nunaallu Savalimmiullu isumaqatiginninniuteqalerput Savalimmiut namminiilivinnissaa pillugu. Tamannalu kinguneqarlussinnaasoq ministeriunerusimasup Poul Nyrup Rasmussenip isertuutinngilaa. Der er ikke tvivl om, at Savalimmiormiunulli oqaannarsinnaavunga. Ilissi nammineerlusi siunissarsi aalajanngingassarivarsi. Da vi så kom til den første forhandlingsmøde, Isumaqatigiinniaqqaaleratta manngertisimaartorsiulereerpugut. Fordi at den danske regering med Qallunaat ministeriunerat Nyrup aamma Lykketoft oqarmata ataatsimoorussamik at vi laver ikke nogen pilersaaruteqanngitsugut. Vi laver ikke nogen fælles plan her. Savalimmiormiut avissaassagaluarpata qallunaat tapiissutaat ukiut sisamat qaangiunniariarpata unitsinneqassasut ministeriunerup siunnersuutigaa. Men er 4 år ikke lige Ukiut sisamaannaanissaat annikinngila uuliamik aamma nassaaraluarpata naalagaaffittut namminiilivissaguit aningaasaqarnikkut akisussaaffik tamakkiisoq tigussavat. Frygten var nok, at Ernumanermut tunngaviunerpaajuvoq ukiut sisamaannaat periarfissaalernerat. Tamatumalu kingorna suna tamarmi unitsinneqassaaq. Tamanna namminersulivinnissamut Savalimmiormiunut akuersaannginnissaannut ersisaarutaaginnarunarpoq. Tamannalu iluatsilluartutut nalilerpara. Nyrupilli isumaqatiginninniarnermi periusaa torrallataasoraara. De havde haft Qallunaat Nunaannut aningaasaqarnikkut aaqqissuussinerup saniatigut amerlaqisunik tapiissuteqartuarnissarput naatsorsuutigisimagunarpaat. Taamatuttaaq kiffaanngissuseqarluni namminersulivittoqarnissaa naatsorsuutigisimagaluarpaat. Isumaqatiginninniarnerit ajalusoorput Savalimmiunilu kiffaanngissuseqarnissaq pillugu taasitsinissaq taamaatinneqarluni. Qallunaat tapiissutaat ukiut sisamat qaangiunneranni tamarmik unitsinneqassappata avissaavinnissamut amerlanerussuteqarsinnaaneq qularineqarpoq. Der er der også adskillige Savalimmiormiorpaaluit naalagaaffeqatigiinnissamut suli kissaateqarunarput. Immaqa ulluni makkunani kunngikkormiunit tikeraarneqaramik Qallunaat Nunaannut atanerulersippai. Det er et tegn på, Maani najugaqartunut ataqqinninnermik takutitsivoq, naalagaaffeqatigiinnissamut tamannalu annerulersippaa, isumaqarpunga tamanna kusanarluinnartoq. Qallunaat Nunaat atorfissaqartipparput. Sooruna, aningaasatigut allatigullu ikiortarmatigut. Savalimmiormiut 2005-imi oqartussaanerulerput, inatsit nutaaq naapertorlugu Savalimmiormiut nunanut allanut isumaqatiginninniarsinnaanngorput, oqartussaaffillu arlallit tiguiortorlugit. Avissaarnissamulli kissaat nipangiunneqartuusivoq. Ser vi Færøerne Savalimmiut kalaallillu nunaat ukiuni 20-ni tulluuttuni takorloorutsigik namminiilivissimassapput, naligiillutik imminnut suleqatigiilersimasut. Aningaasanik oqqateqanngitsut, nunani avannarlerni savap meqquinik alersersuartut nuersakkatut qumarsimasutut pissusilersunngitsut. Og derfor er Qallunaat Nunaannut naalagaaffeqatigiinnerput annaasaqaatiginngilarput iluaqutissartaqarmat. Nunanut allanut ataatsimoorfeqartariaqarpugut, nunarsuarmi nunat tamaasa naalagaaffeqarsinnaanngilavut 50.000-iinnarnik innuttalimmi mattusimassagutta, annerusumimmi peqataaqataasinnaasariaqarpugut. Namminersorneq juunip 21-ani 2009-mi eqqunneqarmat Kalaallit Nunaata nalliuttorsiutigaa. Ullaaq taanna kiisa nalunaaqutaqarfinerput pingasunngulerpoq sulilu siallilaarluni. Inuiattut ullorsiorpugut, namminersorneq eqqunneqarpoq. Tikeraartorpassuillu katersuussimapput inuit assuffattut, kunngikkormiut, naalagaaffiit, pisortaat nunani assigiinngitsorpassuarniit. Oqaluttarfimmi qaqigama oqalugiarneralu aallartillugu. Ullaaq iterpugut. Taava seqinnuivoq. Soorluli tupinnartumik suna tamarmi aaqqissuussaq. Ataatsikkut pisut kusanarluinnartumik imminnut tulleriillutik tupinnarluinnarpoq. Namminersorlutik Oqartussat Inatsisaat tunniunnerani uannut persuarsiornartuuvoq annertooq. Nuna inuuffigisimasaq alliartorfigisimasarlu nammineq pigilersutut misigisimalluni misigissuseq sakkortoorujussuuvoq. Immaqa allanut taamatut misigisaqarsimanngitsunut paasiuminaassinnaagaluarpoq kisianni oqarsinnaalerluni tassa manna uanga nammineq nunanga taanna misigissuseq sakkortoqaaq. Kalaallit Nunaalli qallunaat naalagaaffianniiginnarpoq, illersornissamut, eqqartuussiveqarnermut, aningaasaqarnermut, kunngeqarfeqarnermullu qallunaanit suli aqunneqarput. Oqartussaanerullu ilaa Københavnimiimmat siunissaq pillugu oqallittoqartuarsinnarpoq. Takorluulaaruk ukiut 100 matuma siorna inissisimanerput. Maannali namminersulivinnissamik ingerlaarluta. Naviatsiangajannarporluunniit oqaatigissallugu. Kisianni uagut nammineq naalagaaffinngornissarput namminersulivinnissarput tapersersorpara. Takorluugara pitsaanerpaaq piviusunngorsimassappat nunarput aningaasarsiornikkut namminersortunngorsimassaaq. Naalagaaffittut namminersortutut nunanut allanut attaveqarluartunngorsimassaaq Danmarkimulli ikinngutiginninnerminik tunutsimanngisaannarlugu. 100 procentimik kalaaliusutut misigivunga. Kisianni qallunaat kulturianinngaanniit aamma sunnerneqartorujussuuvoq. Isumaqarpunga amerlasuut taamatut misigisimassasut. Kisianni qallunaat kulturianinngaanniit atorsinnaasagut tigusinnaasuugutsigit. Eqqarsaat taanna kusanarpoq. Grønland er med til Kalaallit Nunaat Savalimmiut peqatigalugu Qallunaat Nunaata nunarsuup sinneranut ammaassimavaat. Naak immaqa taamaattoqarsinnaasimanngikkaluartoq, taamaattoq nunatut katitigaanerput pissutigalugu allaassuteqarluinnartumik kulturikkut nunamilu inissisimanikkut tamannalu isumaqarluinnarpoq. Kalaallit Nunaat, Qallunaat Nunaat Savalimmiullu immikkut tamatta ingerlasimasuugaluarutta piitsunnguallarujussuarsimassagaluarpugut, nungutassanngorluta avissaartitaassagaluarutta tamanna piitsunnguutaassaqaaq. Bliver meget fattigere.